Just have to press this one, okay? Just have to press this one, okay? Just press this one, okay? ngenang. Hüyange teman jamshe yoppu kaiye Kahwang me kishiwa tamlak she ngohnang, hüyange Kahwang minyong tamlak. Aoyin oshin tenap yopnok me yepei yapoi wangngai lei ngohnang. Yoi noksa me yoppe kangpu me wangngai ngoipu phei yapulak she ngohnang ngenang. Kongnyi Kohata Chinglong me, Kohata Kongjem, Central Main Kongjem kemai ngohyangki, hüyange hatüo me teman yoppe kangpu, teman kahtalan yoppe kangpu te, teman wangngai lei ngohpu, hüyange yong moiman yong te teman jai tamnang. Kongjem taitama yong meiye jemyange, ye lei hi ngohnang, hüyange Konyak chingnyu chingha, Chinglong jingne moiman tamshi-o she yoppu hatüowa toinyu jane hatüo kih-e ya tamyangki, hatüo wangne hatüo jane tamnang. Teman üyin, hüyange tenap teman-e yoppe kanglak taitam, hatüo phanapa, Kahwangpa te moilan jamshe yoppu yapa, yoppe. Moiman-e tampu kanglak üyin, üteilak-e teman-e minyong phanang, laksüpshi, phanang oye, oye, Kahwang müktishiwa hymn ka, hymn number 346. Odem 346. Youngwanpa yongjam. Praise Him, praise Him. Yepa tao ne mengpa, ne jamshe. Hüyange Christmas, New Year item, hatüopa 25th ne yahlak, hüyange 1st January, New Year ne, hatüo ke item ja ong yahlak. Hüyange January 2, prayer and fasting item mo, item bumeinok te lak, hüyange yoi yoi nok me, hatüo ke yonglak she, bumeinok me tai she ne ngohnang, hüyange item ma, teman te soft copy philak, yoi yoi nok me, hatüo ke sheyong yahlak, hüyange teman jampu-a 25th lak jamlak, hüyange 1st January lak jamlak, tüokhei hatüo item teman te mena soft copy phei philak jao she hatüo bumeinok kahtalan te hatüo jamlak. Item te wan tüoke i hawen. Konyak Baptist Bumeinok Kohima, Jesu pupu mo item. Ükengnyu, i me üyin ngohnang, in him is life. John, pong 1 leng 4 5. Hatnga December tang 5, 2020, hipak 10:30 AM. Moilak hatnga ngohnang 10:30 AM me teman yopnok jamlak. Woilak, Nyangenao Songwat Lily. Kahwang te yoplak, Paje N Nyayang Deacon, hem noklak, Bumeinok Choir, bracket A me, bracket B me, Nyangenao Teni. Konyaolak, Paje Mankap Nyongpa, hüyange yoplak, Ükong, she hatüo ke taitam ngohnang, yopnok taitam yanyang phei me mo hahpu ngohlak. New Year taitam tüoke ikene, Konyak Baptist Bumeinok Kohima, wangpeng üla mo taitam. Ükengnyu, taishenpu relationship. Hatnga, January 1, 2021, 10:30 AM. Woilak Paje Jenso. Yoplak, Kahwang te yoplak, Nyuman Nyunem Sengsanyu. Hem noklak, Bumeinok Choir. Konyaolak Jainao Konang Pongmei. Yoplak Ükong she tüoke sho yoplak Ükong tüoke taitam ngohnang. Tüokhei hatüo taitam jingne she yoi yoi nok me tüoke yoppe tangke, hüyange teman lili tüo taitam jingne she yoppa she hatüo jai tamnang. Yoi yenangwante, hangke ngoiya pei shi she mong-a teinang. Hüyange Konyak pangjim taitam ponglak jingne she ongwante, bumeinok kahtalan-a hangke ngohlak kei shi. Tüo yenangwante, takatenpu yang, ima shapongpu yang she, hal phama, jai phama she, hatüo iye yong mong-a, ünyei ne tenyihpu ken, hatüo iye yopyang pongyangki. Taitam-a yong mei yahpu, kahta 700 okte registration jinglong me hatüo ki jimyangki. Hüyange bumeinok phei fellowship kahtalan khongkümpu hatüo taitam meitam yahlak jingne she Konyak chingnyu chingmang hatüo ki pei. Taitam-a yong mei yahpu, hüyange jinglong ma-e ipu ngao ongmong te yong mei ongpa. Üshong wante pangjam yahlak jingne she nyi me yu pei ja in the 60s. Jinglong me pangjam yahlak jingne she nyi me yu yepha. Üte jinglong-a yong mongmeng ne ngoh. Mongmeng ne ngohpu-a tenyih te ngoi she hatüo ke. Okay, jinglong mepu ma jeilan-e, lungmeilan-e taishengyange, ai jinglong pangjam yahlak jingne she, jinglong pe yahkei jingnang-a, teman üpa üpulan-e yupu yang, teman-e yupu yeki. Mongmengpu iman mongmengpu yang. Tüokhei tenyihpu teman jena, mong me tang meng ha. Pangjam ne yelakpe iwak she iyange, yupu ne pangjam me yong mongmei ye phapu she hatüo ke i jai yangki. Yange jinglong kahtalan-e yonge yahpu peipu-a, shinge manpu lam hao ülam Kahwang te hatüo ümnyu pepa lam pha she. Hüyange Kahwang shingpu kahtalan ngai lam pha she. Kahwang kahtalan, Konyak chingnyu chingha mepu Kahwang kahtalan peiyange yop kema, jinglong chingnyu moiman tüolak she mongnangpu pei. Numante pangjam yahlak kei she janya hatüo ke nyikpu ja. Tüokhei jinglong jingne she yoppe tam pha she iman hangke iyangki. Oknangki, shangnangki, hüyange teman me ngohnangki, hatüo pa-e peikei she nyikpu yeji. Hüyangpoi yoppe tam pha she nyikpu yeji. Yong mongmeiye ya-a tüoke yoppe tamyangki. Tüokhei jinglong taitam yong meiye jempu tüo ngaolan wangne janya tamnang. Conference te pongpu, hatüo pangjim taitam te pongpu-a, youth taitam jiya, annual teman ngengkap jiya, üja taitam, taitam yong me shemeipupa she hatüo ke teinang, hüyange hatüowa wangdang taitam she teman-e teinang. Tüo hipak pi me mission center te ongwante, Konyak kahtok me Tao nyoi she tainang hüyange hatüo mission center ongwante toloimeipu phei hatüo kih-e ngohnang. Tüokhei tenyihpu en ongpu ma, tenyihpu tanman pangjem ma-o, bumeinok kahtalan yong meiye hatüo meitam yahpu phei, hinghao tüopu hatüo ngaolan teman-e numante jane tamnang hüyange hatüo ihu tainang. Lockdown hipak me toishaowa yelingpu ya she tüo mapu lingpu mo. Konyak chingnyu chingha report shaiwante, hüyange teman hanghe hanghe lingyang pei shi, hatüo kih-e lingyang pei te kenglante leiwante, hanghe lingyang pei shi she taiye, leiye, mapu teman-e lingpu ngaitema hatüo kih-e nyanne phayangki. Hüyange Konyak bumeinok, Kohima teman bumeinok kahtalante congratulation. Inghai tüopu te bumeinok kahtalan lili te congratulation she hatüo i tamnang. Taowe certificate ja hei i kening hüyange ülaowa, hatüo me tüopu she taowe iphaning. Konyak Baptist Bumeinok Pangjam Mission Department, Certificate of Merit. This is to certify that Kohima Konyak Baptist Church Mission Department is hereby awarded this Certificate of Merit for securing second position in annual mission report during the 70th Konyak Baptist Bumeinok Pangjam Annual Council held from 11 to 13 December 2020 at Chinglong Baptist Church. Hatüo me Executive Secretary, KBBB, signature ngohnang, Mission Secretary, KBBB, signature ngohnang. Teman bumeinok mission report me second tüopu hatüo jane tamnang üwangne. Nyishepupa me, hatüowa Women Department, teman phei Women Department annual report me first tüopu hatüo jane tamnang. Lümshepupa me hatüowa Sunday School report me first tüopu hatüo jane tamnang. Hüyange pelishepupa me Women Department Missionary Project amount percentage, hatüowa percentage me 9 position tüopu hatüo jane tamnang. Ngashepupa me hatüowa general report bumeinok hatüo me first tüopu ngohnang. Hüyange wokshepupa hatüowa Women Department Mission Project amount me second tüopu ngohnang. Women Department te hatüo certificate phei min ha japa she hatüo kih-e pha ngohnang. Tüophei hatüo moiman inhao tüopu teman-e Kahwang toishao, Kahwang hangjing toishao lingpu me, wangnang woi lingpu te, moimanpu mongmeipu me hatüo kih-e inhao tüo ngohnang. Hatüo inhao jingne she minyong pha yoplak jingne she deacon teman phei pa jing nyeyang ite tong teinang, hüyange certificate jingne she inhao tüopu hatüo jao pen me yopwante mission field me menyih-a teman phei jainao üyang i field me baptism üwangpa convert hatüo ngai ngohnang. Tüokhei teman lili-e Kahwang te minyong pha, hüyange hatüo mission field jingne she pu me yoppei she, deacon pa te tong. Hipak pei me, hünghao jingne yoppha shewante, bumeinok ütam ütam me tao hatüo kih jaiki, hünghao jao yoppha, she ipu ngao hatüo kih jaiki taowa. Taowa, hisap me hatüowa, jao hatüo yoppha shepa taowa, pa shong she. Hangne, hanghi hünghao teman taowa hatüo jao yang hei. Kahwang te minyong phalak hei. Youth convention me taowa, pangjim me taowa hatüowa, jao yang hei, jao toi me taowa. Taowa Kahwang te minyong phalak. Taowa, pastor pa hanghi iyangki, tao jingne, yoppu hipak-a, tao ngao ma yoplak, moilan-e mo yop tange, yoppha. Hallelujah. Ijao, hüyange üyin Kahwang Üpa, okpupa Kahwang, Satan okpupa Kahwang. Tenyih, nang te minyong phalak ne kahtoknyu khongkümpupa nang phei jinge jampu nyih me tenyih. Kohima mepu, Konyak bumeinok, noktan-e shinmo yahpei, shangpei-e shinmo yahpei, keme yepei keme yahpoi Üpa, Toman moilan-e üjoi üjoi shang, üyong üyong shang toi lingpu jingne, Konyak Bangjüm yaphan me Sunday school ne, scholar ne, ünyu, ükengnyu me, hatüo pumeinok-e, tenyih, nang moimanpu hatüo hüme wokpu ye lam, wokpe tao ngohnang. Üjaopa yin Kahwang, nang te yelakpe toman-e minyong phapu hei. Hatüowa kahtoknyu me toman-e mengyelak jingne taopu hüke hei ngohnang. Hüyangpoi taowe sheyongpu-a, toman mengpu, yaphan te laiyange Kahwang nang mepu hüngao yong taolak ngohnang. Kahtoknyu hüngao taoyange toman-e, wangdang akjing me nang mepu hüngao ye taopu meng kema, jajang japu ne hei menglak. Taowe hatüo hüngao-a leppu ja hei ngohnang, hatüo jingne minyong phapu hei. Hüyange ngaiwang hüpangpu sheyong she, ünyu shemei she ling oklak ne lingpalan. Hüyange pumeinok üjoi yong moilan yakhapyange, Konyak Bangjüm jingne, pumeinok jingne, Sunday school jingne, youth jingne, shekokong jingne, pumeinok general jingne shepa-e, moilan wongpha toilak, hüke lingpu kaiye ünyu meipu shemei she, hüngao yong taolak. Youngwanpa Kahwang tene hanghe, ülam wokpe taoyangki hatüo jingne nang te minyong phapu hei. Hüyange hüke, nang te mengpu yaphan-o mongjong me wangdang ma. Üjao yin Kahwang taophei jamshe hatüo pumeinok te, toman-e shonpu, East Nepal me mission field ja ngohnang. Hatüo me toilingpu, Pangong hei Shongai ngohnang, ünyu Ayan ngohnang, Inpe ngohnang, ünyu Koba ngohnang. Tao yome jena Ayan, i mission field, hüyange i lingpu nyoi me i kahshang me, ülick üla ne ngaiye, Buddha rai shemengpu, aohipa Jesu Khrista, ya, yeng me baptism ma toman-e jayangki. Üjaopa Kahwang yelakpe nang te minyong phapu hei. Mission toishao lingpu, hüyange Kahwang me mengpu hatüo ülick-a tao ngohnangpa Jesu. Hüyange jena Ayan, ünyu sheyong she ling oklak ne, Kahwang nang yaha jawe ine jupu ngoh shi. Hüyange nang kahshao nang ine hanghe nying tamyangpei, hatüo linglak jingne ine, tinglakpu me, i himei me, ünyu i me shingpu me, juteih jingpu me, khongkümpu me nang wong nang tam shi. Nang moiman te khongkümpu jingne, minyong pha Jesu Khrista min yoppu hei tao ne shepa nang moi te. Hüngao jingne minyong phapulan-e yak-a ling mo hayo, yo. Minyong phanang. Ami ye, tüo yenang wante tinok yupi, hatüo wante shepia yong shang lak jang yaki. Menok kahtalan, tinok te noi, wana, chingha papa she. Ka, yepa awang kema tinok ko. Hatüo ye, ya, tu ye mei ya, na mo, shi ya, kahtalan-e ngao jaipu-a. Konyak nok shepa wange jai. Yonge hatüo ke jai wange nok a hatüo, hüyange teman India, PWTC wante, pumeinok sai te lei tepu, Kahwange tinok yene tampu, teman nyoi yene tampu jingne she, Kahwang te minyong phanang yangpoi, tinok yupi, iman shaoshipu ni yange, Kahwang te hanghi shi she tainan. Toinan-a, tema jen ok tüo yak ok yang, tema mao tüo meng tam tüo ngao ne jaiyangki. Netan mao yenang shepu ipa shi ngohpu. Tewante nok tüo meng tam tüo ngao ne jaiyang. Pumeinok kahtalan jam ok phao. Hatüo jingne she, tinok yupi me yange, tinok me mongmei ngao ne jaiyang. Kahwang te topu phapu hatüo, hipak mo ha yang teman-e pha. Hatmong me phapu ngaolan te itamnang. Hayim Isu jempa, wangpeng nyi ngoipu mongmei to phanang. Mr. and Mrs. Jacob, nok üla shakpu, hatüo jao tampu, yoppu hatüo mongmei to phanang. Mr. and Mrs. Wang Ai, yopnok extension te jampu in hajana pha. Kahwang moiman. Oino shine Kahwang te minyong phawe, penpong mongnong to phawe, minyong phanang, hatüo shinge min jingne she, yoppu yop jang yop pha. Wangdang me ngohpupa, teman-e nang minyong nang. Wangshingwante innang ni, nang teman-e phanang. Wangnyak wangngai wante teman ngohlak nok nang teman-e phanang. Shinyüopu jingne she teman-e hahlak haji nang teman-e moiman tamnang. Teman üyin me ngohlak jingne she wangnyak ümei nang teman-e phanang. Hatüo kihpu moimanpu phei, yelakpe shinge ngin, toiyunan-a, apu lampe, nange moiman tamnang. Teman-e nangte yelakpe minyong phanang. Kahwang nange moimanpu teitaowe, teman me ngohpu, nangte yelakpe topu phapu ngohnang. Penpong me, monglung me, hüyange minyong phapu hei, hüyange topu tenyih teman-e free will hatüo ke phanang. Hüyange mapu kahtalan-e nange moiman tampu üyin jingne she minyong phapu phanang. Nokjing phanjing moiman tampu jingne she nangte topu phapu ngohnang. Nang khümjing wilak jingne she mapu kahtalan-e pumeinok te shemlak peinang. Nange yelakpe hatüo noksa kahtalan, hüyange pumeinok kahtalan nange yelakpe moiman tamma. Hanghepa nange moimanpu teitaowe nange topu phapu ngohnang. Kahwang teman yang ngohwante yejang yeshapu phei ngohnang. Hüyangpoi Kahwang nang jing jingne she teman-e phanang. Hatüo jao tampa, hüyange moiman phei shonne tampa she, Jesu min me yopnang, tüolan-e shepupa nang. Bible me teman-e Luke üpong 1 yepa. Page number 77, Luke üpong 1, üleng 26, Luke chapter 1, verse 26 following. Taowe ikeni. Sha ne ken wok shepupa me, Kahwang mepu wangdang shongmokpa, Gabriel Galilee mepu chingnyu ja min Nazareth te shon, David nokni mepu kahta ja min Joseph, khümyangpu, yeshaoha, wangmoipu, naoya ja min Mary tangte Gabriel shon. Hüyange wangdang shongmokpa ya tangte weini, nang me toloimei ngohtüoh. Nang shüpshe yonge tüopu, Youngwanpa nang phei ngohnang. Hüpoi ngaoyangpu jingne ya yonge mongshang. Hüyange mongsha me hatüowa hangkipu salam ngao she yashan. Hüyange wangdang shongmokpawe iya ini, Tanyem Mary, hangjingne Kahwang mepu nange monghahpu tüo. Hüyange hao nang yoi naonyoi me püm yekengpe ngailak. Hüyange moi ja peilak. Hüyange nange i min Jesu she nyikak. I üyongpa ne menglak. Hüyange ite Ütahpa Chingha she nyiklak. Hüyange Youngwanpa Kahwange ipa David ahngpa shotjing ite phalak. Hüyange Jacob nokpong tangte i tanyem kahta üshei jingne yeongpu mongmei peilak. Naolan ümei yahyange tao peinang. Hangjingne 26, chapter 2. Iye jinte anglak, hüyange iye wanglam lampu ükeng yenanglak. Hüyange Mary-e wangdang shongmokpa te i, taowe netan manshingpu te, hatüo hangke oklak. Hüyange wangdang shongmokpawe yate i, Yaha Üjao nang tangme peilak, hüyange Ütahpa üngan yasham me nangte küplak. Tüokhei püm ne ngohpu naha te üjaopa, hüyange Kahwang üha she nyiklak. Hüyange haopu nang pheipu Elizabeth ya hunyu ne ngohyahpoi, püm yekengpe ngaiye netan ha ja pulak. Hüyange aote kemnyu she nyik ya lekeng wok shepupa ngohnang. Hangjingne Kahwang jingne ye-oklak hango yenang. Hüyange Mary-e i, Haopu tao Youngwanpa shaoshan, üjeng nang ngaoke ngohne tamtüoh. Hüyange hüwante wangdang shongmokpa ya ya. Christmas season ngoinang, hüyange teman lili tenang. Tewa teningpu Christmas season me power department lan-e load shedding jeng inang. Hüyange load shedding jeng iwante we are giving extra burden, extra light. Town me jiya, nok me jiya, hüma. Hatüowa hangshin jam nang. Normal time ne wei, normal light phei ne wei, power department-a load shedding jeng i. Hatüowa extra light hen hatüowa ne, hüma teman light-a hangshin jam shaoshi ngohlak. Hatüo jingne ngohpu ya, sheo tenang, menyih ong-a, aope kitai, tenyih-a nia, tainang, hipak hipak me. Hüyange, peinang. Kahta tam me, ai, bill-a hei ma sasa, ai, bill-a hei ma sasa. Tüokhei, hango ji, she, tüo bill-a iyangki. Hüyange, hatüo decoration light, tüo bill-a tenang. Teman-o yong sanyake light ja i, hatüo bill-a Christmas ngoipu kei she, nokshao me ja i, hatüo bill-a tenyangki. Hüyangpoi, UP nok, hange nyiyange. Ai, hatüowa yameilak yang she, khongkümpu ngai weinange, sha Christmas shao me hatüo bill-a ngai ngohnang. Christmas jingne, taowe ipu-a, hatüo tamtapu. Yonge tamtanang. Kahtoknyu, toinan me. Nyei moshak yange tamtanang. Hatüo po leng yayange hatüo tamtanang. Haying sak yange tamtanang. Shimane pi me, yupe kamlak tamtanang. Teman pumeinok taitam nang noyange. Hatüo Christmas hipak yalak jingne she tamtanang. Mo jingne tamtapu-a, yonge shangyake, teman jat hei ya, shangyake tamta mei. Hüyange, tenyih teman-o hatüo iye Christmas jingne she tamtanang. Tamtapu jat iye, hüyange tamtapu phei, how do we celebrate Christmas? Kahta tam jingne she-a, hem yenang kema, Christmas without Christmas songs. Hatüowa Christmas video she ngohnang. Kahta tam jingne she-a, without a Christmas tree in your home. Ninok me Christmas tree yenang kema, Christmas video she ngohnang. Hüyange, nang hei ninok me kahta tam te Christmas hingao yepha kema, or if you don't receive from anybody Christmas video, tenyih nang sheo teinok. Hüyangpoi, the most important Christmas hipak me, wongpongne shemengpu-a Jesu Khrista yahlak hatüo ngohnang. Konnyüopa ja hüyangki, the The best time to preach for a preacher is funeral. Konnyüopa ipu-a, konnyüolak jingne she shemeipu hipak-a, yipu, mangsheng angyange, hatüo shemeipu konnyüopu meng ja she. Konnyüolak jingne she shemeipu, hatüowa, patipu no. Konnyüopu yong meinang ja she, hatüo inang. Hüyangpoi hatüowa te teman, normally teman-e te peipa, yipu mangsheng angyange hatüo me, konnyüopa ja, yongpa, minute 10 ta ngao kema, hatüopa sha, hanghi konnyüo mok shi, mangmua shi te, she, hatüo iye teman-e, hatüo iye, tainang. Tenyihpu, hatüo Christmas jingne she teman-e tam tapu, apu tam tapu me, teman noksa me, teman üyin me, oleng tam phei tam tapu, phayin phei tam tapu phei, Jesu Khrista, hatüo yahpu phei tam tapu she hatüo ngao tenang. Host, mopu me, mo tam tapu me, nokpupa yenang me, mo yemolak. Hangne, nokpupa hei mo nang nolak hei, nokpupa yenang me, mo-a aopi nang nolak. If there is no host, how can there be a feast? Therefore, we need a host for a celebration. Nokpupa wongpong. Molak jingne she teman nyikpu hatüo nokpupa wongpong. Hüyange hatüo Christmas hipak me, hatüo mo Christmas mo molak jingne she nokpupa aopi nang nolak. Jesu Khrista. Jesu Khrista nang nolak. Tüokhei teman hatüo hipak me, Jesu Khrista te teman-e nyiklak wongpong. People are invited. Mapu kahtalan nyiknang, mo tüokwante, yupi chingshimlan phei, hatüo iye, nokpong pulan, jaji jaji me ngohpulan te, teman Kohima me ngohpulan te, üne ne, chingji me ngohpu teman noksa kahtalan Christmas üjam phalak jingne she, pongmei ja, nyiknang, mo. Teman-o hatüo iye shepa hei halan te, yupi chingshimlan te, teman mengpu yapulan te nyiknang. We invite. Kahtalan te phayin me jingne she. Hüyangpoi, how are we planning to invite Jesus Christ? Or are we inviting Jesus Christ in our homes and family? Teman üyin me, hüyange teman noksa me, Jesu Khrista-a monok ngohnang. Tüokhei Jesu Khrista nyiklak jingne she teman-e tamta ya. Christ must be present. Hatüo Christmas hipak me, Jesu Khrista yenangpe yemo. Hüyange hatüo Christmas-a Jesu Khrista yenangpe Christmas lenpu ne mengma, hatüowa jajang ja, it's just going to be an event. Hatüo taitam ja ne ngohlak, hüyangpoi hatüo Christmas-a moiman me teman-e yeyaolak. Tüokhei, teman-e hatüo Christmas hipak me Emmanuel she ipa ja. Hanghipa leppu-a Kahwang teman phei ngohnang. God with us. Tüokhei nang üyin, üyin-e, tinok noksa, ninok noksa, hüyange teman pumeinok te Emmanuel. Kahwang teman phei ngohnang, Kahwang üme ngohnang, Kahwang tinok noksa me ngohnang, Kahwang-a teman pumeinok me ngohnang she, teman hatüo ngao oklak ja, tenyihpu Christmas hipak me. Juwan, yong lene tainang. Jesu Khrista puyangpe me wangpeng 2000 tokte tainang. Tenyih-a ite shepu nyih-a hipak teman hatüo iye wangjing she hatüo yah peinang. Jesu Khrista pupu ngao, hüyange hatüo pungao te lai, üjao laitep iwante teman-e nyipu-a, wise men, juteih konjong me ülangpalan. Hatüolan-a Google Map-o yejon, traffic signal-o yenang, hüyangpoi wangdang shanhalan taiye, they could read the signs of the time. Tenyihpu teman ju me, ju-a yong mengnang she inang, hüyange shemeng shemeng she tailak, ünu kahshih-e mapu toi linglak jingne she nganglak. Mapu kahtalan-e Christmas-a yopnok me yejipe, ülao ken me party me, outdoor programs jampu phei-o ngohnang ok. Pictures ütam taowe taopu me Christmas Santa, hatüowa nala, ja, hatüo api shonyang shi, hatüo yei ni, no. Christmas hipak me, apu kahtalan-a, yopnok yeyange, ülao ken me hatüo Christmas ngohlak jeng. Ülao ken me hatüo Christmas ngohlak jeng teinang. Can we read the signs of our time? Tenyihpu teman ju, hangkipu ju ishi she, hüyange, hatüo ju me, tenyihpu teman juwan me, Khrista hangke yahlak, Khrista hangke yamlak, Jesu Khrista apa ken me tüolak, teman-e hatüo yam oklak jiya. Matthew chapter 2 verse 2 me, hatüo wise men lan-e Jesu yame peipu, teman-e ngenang. Hüyange Jesu te khümpu teman-e ngenang. Tenap Luke chapter 1 verse 26 mepu 38 ngoiye laipu me teman-e hatüo Mary hüyange Joseph nyi ngenang. Hüyange Mary hei Joseph nyi te wangdang shongpa Gabriel, angel Gabriel ngaopu teman-e ngenang. How I wish, no, wangdang shongpa, üphei ngao shipa hatüo iye. Teman liliye, hatüowa tainang pei, I'm sure, kahtalan teman liliye, wangdang shongpa, Kahwang kahta. No, hatüo iye, Mary Joseph nyi pei ngaopu iye, teman lio ngao, hangshin ne she, teman lili tainang pei. Hüyange hatüowa tainang. If I am to be a man of God, Kahwang kahta she ilak ma, how I wish, asa hang wante, ne kha wante, hüyange kem wante, üphei ngao ma. Hangshin meiya shepu she taowa tainang. Hüyange God too speaks to me. Kahwange hipak hipak me, üphei ngaonang, hüyange taowa hatüo shing oknang. Hatüo lai te leiwante, Luke chapter 1 verse 26 mepu, hatüo iye leiwante, beyond our human comprehension. Nok ne yemengpu, hatüo sheko ja, na pulak jipu-a, beyond our human comprehension. Teman-e tai oklak, hatüo teman-e taipu me, hatüo teman-e tai oklak. Hüyange hatüowa human point of view, not possible, ye oklak. Hüyangpoi Bible ipu-a, hatüowa Kahwang jingne sha-a yeji. Tüokhei hatüo Kahwang shongmokpa iwante, Kahwang ngao jaipu. Mary hüyange Joseph inye, Kahwang ngao jaiye, wangdang shongmokpa ngao jaiye, ngohpu jingne she, hatüo imni chingnyuye ngohpu jingne she, hatüo Kahwang üha, pupu hatüo teman-e ngenang. Hüyange hatüo Kahwang üha, teman yennang she teman shinang. Iya Kahwang üha she teman-e shinang. Tüokhei tenyihpu teman ju ma-o, if we are to look, if we are to know the signs of our time, tenyihpu teman juwan teman-e shing oklak jingne she, teman nganpu ne meng-a. How about we look to the Bible? Konjong, jute konjong na ülangpalan. Matthew chapter 2 mepu, lana wangdang sha ha te leiyange, Jesu yame peiyangki. Hüma tenyihpu teman ju ma, can we look to the Bible? No, Bible te leiyange, teman kem oklak jia. Bible te leiyange, Jesu yame pei oklak jia, teman-a. Hüyange, Bible te leiyange, Jesu yame peiya. Bible te leiyange, Jesu te kümlak jingne she, moiya she, taowe ipu tenang. If you don't look at the Bible today, you will not find Jesus. Bible te nange tenyih yelaipu ne meng ma-a, Bible me nyan ngohpu hatüo ngao yejaipu ne meng ma-a, nange Jesu Khrista yetüolak. Ninok noksa Jesu Khrista yetüolak. Teman pumeinok-e Jesu Khrista yetüolak. Bible te yelai kema, Bible ngao yejai kema, teman-e Jesu Khrista yetüolak. Hüyangpoi, teman-e Bible te lei, Bible-a iye lei, hüyange hatüo Bible me nyan ngohpu ngao jai. Teman üyin ngoh Jesu Khrista hei. Hüyange aoyin aoshinne Jesu Khrista tüolak, iman-e Kahwang moiman tüolak. Lem shepupa me, Christmas jingne she teman tam tawante, are we just planning to invite Jesus in our life? Or are we also planning to proclaim, to bear witness about our Lord Jesus Christ? Kahwange yin me yahlak, yin me Kahwange yahlak. Tinok noksa me, Jesu Khrista phei, hatüo Christmas-a hipak-a, hatüo iya linlak she hei taipu ya, hatüo Christmas hipak me, are we planning to proclaim? Are we planning to witness? Jesu Khrista saki phalak jingne she, hüyange Jesu Khrista pungao ümei i tamlak jingne she, teman-e tam taya. Jesu Khrista hatüo hishi she teman-e, hanghipa teman-e hatüo ngaolak shi kahtalan-e, what are we to proclaim? Kahtalan-e hanghi jeng ilak shi. Teman-e ilak-a, verse 32 me nyanpu-a, Jesu Khrista-a Kahwang-a she nyanne. Jesus is the Son of God. Taowe hatüo Kahwang-a, tenyih December me pupu, no. Hatüo honghipak me ite shempu hatüo honghipak me pupu may not be 25th December. Hüyangpoi, hatüo kahtoknyu te, honghipak me Jesu Khrista pupu shi, hatüo Jesu Khrista Kahwang-a hei ja she teman-e, hatüo saki pha oklak jia. Pumeinok kahtalan, teman-e saki pha oklak jia. Nyi shepupa me, i ahngching-a, Kahwang ahngching-a, jinte pu ja, she teman-e saki pha oklak jia. Verse 33 te leiwante, His kingdom will never end. I ahngching-a, aope-o lingtonglak. Jenjin te ngohlak she, i saki teman-e ngenang. Taowe hatüo teman-e saki pha oklak jia. Mapu kahtalan-e, Mary-e tongpu kih-e, how could this be? No. How could this be? How will this happen? Tongno, hatüowa hangke ngailak? Hatüowa hangke ilak? No. Mary-e tongpu kih-e, hatüo tongno, how could this be? Hangne teman jutei-e, kahtoknyu kahta, hatüo kahta meiji jutei-e, taiye ye-okpu. Kahwang toishaowa teman jutei-e, taiye ye-okpu. Hüyange, tailak jingne she, shinglak jingne she, ngang yahpu, Kahwange tampu tailan, Kahwange ite shempu taowa, teman-e shiki. Tüokhei mapu kahtalan-e, how could this be? Hatüowa hangke ngailak? Hatüowa aowishi, Kahwange aowishi she, mapu kahtalan-e tonglak. Hüyange kahtoknyu kahtalan-e, tenyih-o Jesu Khrista manjingpulan mapu ngohnang. Tüokhei, iye yeshing pokyahpoi, Mary-e, iye, hangke ngailak? Taowa nok ne nohoi man meng, hüyangpoi Jesu Khrista, Kahwang ha, hangke pulak she, hatüo iye yeshing yahpoi, wangdang shongpa ngao jaiye, i ngohpu kih-e. Tenyih, teman-a, Bible mepu, Kahwang ngao jaiye, teman Christmas hipak me ngohlak jia. Christmas hipak me Kahwang ngao te leiyange teman üyin kem oklak jia she hatüo tongnang. God is going to work. Just trust and commit to Him. Kahwange toi linglak, teman-a ütinglak, hüyange Kahwang te phana phalak pu. Teman-e ütinglak, hüyange Kahwang te phana pha kema, shepupa me, teman üyin na, wangdang sanma ne lei ye, ite shim ye, ye. Tenyihpu teman ju me teman üyin Christian kahtalan teman üyin wongnangpu phei kem oklak jingne she. Hüyange Christmas hipak me Jesu Khrista tao oklak jingne Bible ngao jaiha, Bible te leiha, hüyange Bible te leipu phei teman bumeinok teman üyin kem ha-o she hatüo teman tamnang, Kahwang ngao kaiye temante moiman. Kahwang müktishiwa teman-e hymn number 19. Hymn number 19. ACM choir master, lipu ngaolan jainang. Shingnao-e yong meiye, shingnao-pu yange, akali ya shi she mok she, hatüo lipu ngaolan teman-e jainang, tüokhei. Ange tüopu noksa kahtalan, hüyange bumeinok kahtalan jingne she ngao yeshipu wangpupa. I wanjing kahta ngohnang, KBCM bumeinok me choir master ngohpu, pa je pumje, ipu ngaolan lak. Lüm shepupa me, Kuching bumeinok Silver Jubilee, hatüo taitam ya ngohnang, teman phei Executive Secretary, hüyange teman bumeinok mepu Reverend Yamyam i speaker ne ngohnang. Tüokhei hatüo Kuching bumeinok Silver Jubilee taitam jingne she yelakpe yongpu jam ha. Phomching Town Golden Jubilee, hatüo same time ngohnang, hatüo ya ngohnang, tüokhei hatüo taitam jingne she-o, Kahwang te hatüo bumeinok lan kete tepa. Tenyihpu Christmas hipak me, teman hatüo me taitam ja yahlak, hatüo teman bumeinok taitam jingne she yoplak, hüyange bumeinok taitam jingne she yoplan, yoppu phei jamshe, teman bumeinok mepu shaoshanpalan, speakers konnyüopa, konnyüo ne hatüo pe tainang. Mopong Town te teman phei shepu wenyu, nyuma man ha, Mopong Town Christmas speaker ne onglak, ong hatüo pe ngohnang. Reverend Yamyampa Pumao, Arunachal ching ja ngohnang. Pumao te Christmas speaker ne ong hatüo ngohnang. Teman phei Pastor Moba, iya Jauha te Christmas speaker jingne she onglak. Tüokhei konnyüopalan iman kino te tüokhei. Hüyange tenapu taitam mo, hatüo te Kahwang nang phei pepu jingne she hatüo minyong pha teman jamshe yoppha, üküm ne teman phei, Paje Taklem Deacon, iye yoppe sholak jingne she,